இன்னைக்கு நம்ம phonicsல அடுத்ததா பார்க்கக்கூடிய லெட்டர்ஸ் A and I. ரெண்டு லெட்டர்ஸ் ஒன்னா சேரும்போது ஒரே சவுண்ட் தான் A. அப்ப A I லெட்டர்ஸ் எங்க ஜாயிண்ட் ஆனாலும் உங்களுக்கு சவுண்ட் என்னன்னா A. Shall we go with the rhymes? My ear hurt and I was in pain. A. A. My ear hurt, I was in pain. What did you try to say? Okay, so the A and I oda sound A. Aim, brain, chain, drain, snail. Snail தெரியுங்களா? நத்தை. Tail, bucket, bucket. Pail, tail. Sail. Sail na kappal padagla poitu payanikkiradhu kadalla payanikkiradhu sail. So the sound of the letters A and I, A.